Bon bini den Nos Ke Sa. Mi a bisa boso mi ta kuminsá e programa awor ku bon bini, pasobra nos ta ripití e programa akinan aki na Tele Kòrsou riba djasabra tambe. Ke si ta p'esei nos ta yama mòru bon dia pasobra mi no sa ta ki ora nan ta pas'é. Nos ta kontentu ku nos ta lanta tur momentu ku e energia anto pa pensa ku hende ta pensa e gainan di 70 aña aki no tende bieu awel tur mi sèlnan den dos luna ta bolbe renova su mes. Ke desi den bida no ta nos edat ta kon nos ta kuida nos kurpo ta p'esei mi ta hasi hopi programa tambe pa nos kòrda ku esnan ku a yasi 65 aña bai ariba òf ta penshonado saka fe bo kabesa loke nan ke plaka riba bo ku bo a bira bieu ku bo tin di sinta den un huki òf si bo tin di sinta warda morto bini. Nos ta yen di energia, yen sabiduria, yen di eksperensia Kon pa hasi kosnan ku na ántes nos a hasi el ku asina tantu forsa ku el a stroba nos di avansá, pasobra nos a dal nos kabes den muraya. Awe nos ta mira e muraya neinan, nos ta pasa rondó di dje i logra kosnan bon pa nos mes, pa nos famia, pa nos yunan, pa otronan i pa nos komunidat, pasobra finalmente ke trankilidat ku bida ta duna nos i e hecho ku nos ta apresiativo ku nos ta na bida, nos ta mira ku nos tin un mishon tambe ku Doño di Universo a duna nos, ta laga algu pa engrandesé e simianan ku tin di krese den nos komunidat. Awe nos ta kontentu pasobra mi tin un tiki mas grandi ku mi. Nos tin Jimmy Basilio huntu ku nos. Anto mi a bis'el awe ta un tributo na dje. Sinta den e stulinan ku hopi rèspèt pasobra su barku a move. Mi ta kòrda fe chikitu mi ta wak despues e periodo di Stanley Brown ku tur e gruponan di 30 mei a surgi, e meneer di skol ku tabata duna un kantidat di kos den área di kultural, kosnan importante, anto ku a tene e lus di no tin miedu aki tene sendé. Anto e barku ei tin bia ta parse ku el a para na un porta, bo ta bisa ke el a bai hasi na e porta ei? El a bai ku e forsa marka pouta na e e e porta einanan pero pa kontinuá su kaminda. Anto nos ta tin e privilegio di graba un kantidat di kos di otro hende kaminda djibi ta tei òf di djibi kaminda nos ta tei òf zòrg pa tei. Ke si laga mi yama djibi bon bini. Djibi, bon bini awe. Tico Vos, hombo, contento di ta den bo programa. Mi ta sumamente contento cu e introduccion cu bo a haci, e ta berdad identifica mi sigur. Anto barco ta sigui navega. Barco ta sigui navega. Anto bo sa kico ta e punto den, pasobra ora bo ta harma e programa, laat mi splica hendenan, e programa aki Ku bon asistencia di esnan den sala di operation room ku e sala ku ta dirigi tur kos pa nan yega bon den bo kas. Tur e sobra ta bou research, investigashon, grabashon, editahe, investigashon. Ta bai tin di bai den mi filenan paña nan pa graba nan di nobo i siña fe lokual mi a mira anto dun'é e toke. Anto mi a topa ku materialnan ku mi a graba pa kasualidat pasobra ami ta tin e formula ta usa ku kos bon si bo grab'é anto e no ta bai pèrdí. Anto un di e kosnan ku nos a siña ta ora sensurá, ami ta un persona ku ta kompletamente kontra sensura, anto abo ta un hòmber ku a wòrdu sensurá i bo a bisa miedu! Miedu, nos tin hopi miedu JB. Lamentablemente miedu bèrdat ta un di e problemanan ku nos tin ku ketu bai atendé kuné. E ta komprendibel un banda, mi ke menta tur kos nos nos tin ku splika den kuadro di herensha di sklabitut, pero mi ke menta estudio tin buki sientífiko ku ta indiká bèrdat ku si bo wak nos situashon nos ku ta Sí, desendientenan di hende sklabisá pa un grupo grandi. Bo a biba den un tempu ku a bou di tantu preshon, preshon polítiko, preshon sosial, kultural, étniko, rasial, humano, esun di mas importante, kaminda bo no ta konta komo hende, bo ta un kos. Awor si esei a sosodé un sinku aña, pero a sosodé siglo tras di siglo. Esei ta e amargo, e kos marga di sklabitut i su herensia. Hopi hende ta para ketu ku no ta algu di sinku, dies aña, no. Ta doshen, treshen aña bo keda den un sistema asina, anto esei sigur ta drenta den loke nos ta yama DNA, den bo sistema, anto ku lamentablemente un banda, aunke kosnan ku bon tambe ta pasa, e ta pasa di generashon pa generashon. Anto e e miedu ku nos ta tin, pasobra nos ta tin mas kos tambe, no miedu so, pero un dje kosnan marga ku a pasa ta miedu, miedu pa papia pasobra bo ta animá ki papia, miedu pa duna bo opinion pasobra bo ta animá ki duna bo opinion, miedu pa bin dilanti pasobra ta kaba bo kabes afó. E miedu ei el a gendra, drenta, materialisá, matrikulisá i lamentablemente awe nos tin ku deal kuné. Pero danki Dios tin hopi hende ku no tin miedu. Awor, einan, einan mi siguiente pregunta ta, tur esei ku nan ta per, prepará e video number uno ku ta bai riba e grabashon di miedu ku a wòrdu sensurá pa e minister e tempu ei di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte, ami forma tende sensura, mi di un tin kamara ta bini, awèl ku mi iPhone M'a grab'é pasobra mi mester ta tei. Nan mester asina ki nan esnan ku no tin miedu ta un yamada universal nan tin. Bon, nos tur sa ku nos ta parti di universo. Anto mi tambe ta kere ku hende no ta físiko so. Ku nos tin un parti ku nos ta yama spiritual, ku nos tin un parti ku nos ta yama inmaterial. Anto mi ta kere tur dos ta hunga un ròl. Pasobra tin kos tambe masha físiko, no? Por ehèmpel, e manera ku bo tata ku bo mama atendé ku bo, e bario den kua bo lanta, e skol ku bo a bai, e manera di skol ku bo a topa, e tipo di frater ku bo a dil kuné, tur e ta hunga un ròl. Pero berdad mi ta mi ta kere ku nos tin un mishon. Anto esnan ku kibra e barera di miedu ei, banda di loke mi a splika awor ku tambe ta yuda si, si e yamada ta di universo, un tin skapatorio. Paso bo ta kibr'é anto bo ta pasa tambe e miedu ei òf e e forsa pa kibra miedu, e balentia pa bo ta pas'é pa otro. Esei ta mi ta kere e trasendental. E ora ei ta universal. Si e keda na bo so, siguramente ta universal. Pero ora bo por kibr'é bo mes pa bo mes, anto ku bo ta wende ku por sali dilanti bisa ke bo ta pensa. Pero alabes esaki ta bo por transmitié pa otro, anto ku otro tambe ta haña e forsa ei pa nan tambe kibra e barera di miedu ei i sali bin dilanti. Mi ta haña e receta mas trascendental i mas universal. Si no ta keda na un kos di bo mes ei. Sí, anto ta mi a punto, una bes ku ta un yamada universal, e hendenan ke yama di, nan por laga i ta bruho, pero nan ta mira den tempu pasobra nan ta hasi e kos pa awe so. Ta abo no ta mira ku su barku ta para diferente kaminda, pero e ta bai yega kaminda El a mira ke mester yega paso universo ke p'e yega. Pregunta, E ta yuda nos wak den tempu? Sigur sigur. Mi ta wende ku no a lesa solamente Biblia, ma purba lesa tambe otro obra literario spiritual. Anto tin di diferente otro religion tambe, anto mi gusta esei ku nos no tin ku mara nos muchu na un religion. Mi ta kere den spiritu, mi ta kere den bida spiritual, mi ta kere den universo, anto ei tin masha hopi forsa. Tur ta indiká ku hende ku laga universo bèrdat traha ku nan, nan ta visionario. Si ta unu, i ora bo ta visionario bo ta mira den futuro, pasobra bo ta haña e forsa pa mira unda nos ta awor aki, mira unda nos tin ku bai, mira kiko tin ku hasi pa kana yega, anto ei e porta pa mira den futuro ta habri. Anto esei ta yuda bo tambe pa sigui nabegá. Pasobra si bo no por mira esei, segun bo ta keda resi pegá na e diferente hafnan i portanan manera bo a bisa awor ei. Pues, mas universalista nos ta, mas laga universo traha ku nos, bo ta haña e forsa pa bo por mira den futuro, anto esei ta na bo tambe e brio, e kurashi ku hopi di nos den nos historia Nan ta bisa ata djibita menshoná Tula atrobe, entre otro Tula, pero tin mas. Tin un un amadornita tambe ka mira hopi kos den futuro. Bo ta hañ'é anto bo tin ku bai kuné ori. Pues e ora ei bo ta nabegá trankil anto otro hende no spanta si el a wanta un rato ei banda. Mira bo di, ta p'e kue forsa, p'e haña otro inspirashon i p'e sigui nabegá paso yega si ta yega. Sí, anto ora bo tin e vishon i sa kiko bida ta den e diálogo nashonal ku a tuma lugá na Kòrsou, E nòmber di e impakto di sklabitut hulandes na Kòrsou, nos a bai bèk na otro vishonista ku ta Tula ku a bisa, Nos no ke nada otro sino nos libertat. Palabra grandi djebe. Anto palabra ku el a bisa hustamente den un diálogo ku un pader, Jacobus Schenk. Anto lamentablemente no un pader por bisa basá riba e teologia di liberashon. Pasobra mi ta sigur ku Tula ora el a bisa e frase ei, el a bisa den su mes tambe, Padre, pero no ta banda di mi bo mester ta pará awor aki pa huntu nos dos bai den e lucha aki? Awo abo ta manda mi bèk bai den sklabitut i bo mes a siña mi ku nos ta di bin di mesun universo, di mesun tata ku mama. Pues awor bo ta manda ami bai den sklabitut bèk? Bo ke pa mi ta ménos no hende? Pues nos no ke nada otro sino nos libertat, esei ta e esensia di e lucha di Tula i di hopi otro luchadó. Anto el a mira esei i ta pensa el a bai tambe te na final. No a bisa un kaminda un momento, Vaincre ou mourir, nos ta vense òf muri. Pasobra morto no ta kaba ei tampoko. Otro ta sigui inspirá pa hopi bia tambe nos morto. Ok, laga nos ban wak, si boso a yuda mi ku, laga nos wak e video number un promé, esun di Grotini 2007, pasobra hopi bia nan ta bisa e kon nan yega na historia òf na skol nos un komprondé kos, ta hopi bia ta nos mes ta falta di haña e liña kòrá, ami ta bisa e hanger, den bo kashi bo ta warda tur e pañanan tòg, kamisa aki, flanel, einanan, sapatu den. Nos tin di por kologá nos historia tambe ku nos sa presis ku ta nos historia ku nos a komprondé. Anto den Grotini 2007 ora bai e premio ei bai repasá e historia ku nos. Ban wak esei. Mi ta deklamá e poema E Gran Wega riba petishon spesial di Harmonie Kueru. Min kabi kultivá mi tera, forma un famia kaketio, hata Spaña drenta forsa mi kurá bira doño. 1499, 1499. Mi tabata indjan, un indjan kaketio, awo m'a bira spañó, un indjan spañó. Min kabi brua ku sanger di Castilla, ata hulandes ta trapa porta drenta, kore ku spañó, sinta na mesa, subi kama, bira doño. 1634, 1634. Mi tabata un indjan, un indjan kaketio, awor m'a bira hulandes. Un indjan spañó hulandes. Min kabi kustumá ke papia i anda dje hulandes, ata nan ta pusha den mi kurá, hòmber i muhé na kadena, yu di Afrika katibu. Katibu ta galiña, mama, katibu ta galiña. Mi tabata indjan, un indjan kaketio, awor a bira afrikano. Un indjan, spañó, hulandes, afrikano. Bou dje yugo multikultural, mas a di lanta para krea un idioma nobo, forma un kultura yen di koló, Procrea yu riku, riku na eksperensha, riku na sabiduria, riku na pasenshi. Min kabi kustumá ku e hende nobo ku mi ta, ata na bin ku sinku mas. Ruba, Boneiru, Sint Maarten, Seba, Stesha, Ruba, Boneiru, Sint Maarten, Seba, Stesha. Nan a disidí ta seis ruman boso ta. Seis baranka den laman, seis famia alehá, Seis bou di un korona, korona hulandes. Seis den un Antia, Antia hulandes. Mi tabata un indjan, un indjan kaketio, awo m'a bira antiano. Un indjan spañó, hulandes, afrikano, antiano. Mi kabi komprendé ku ta seis rumanos ta Ata Aruba ta bati na porta. Status aparte 86, independencia 96, Status aparte 86, independencia 96, Mesa redonda, mesa rondó, mesa redonda, mesa rondó, redonda, rondó, redonda, rondó, redonda, rondó, redonda, rondó, redonda, rondó, mesa, mesa hulandes. Hulanda mes riba un pedestal haltu ta hari chikí chikí i ta tira otro dou riba mesa. Seis, seis, seis kita un ta sinku, sinku kita un ta kuater, kuater kita un ta tres, tres kita un ta dos, dos kita un ta un, un kita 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 un. Nos tabata seis, awor nos ta sinku. Nos ta bira kuater, tres, dos, un. Kada un lo laga kai, kada un riba su mes pida baranka, kada un ku su awa teritorial, su mes bandera, su himno, su eskudo, kada un ku su mes idioma, su ortografia, su moneda, kada un ku su mes leinan, lucha, fin, viktoria. Ai ruman, duna mi un tiki tempu mas pa mira mi kara mihó den spil, sinti esun rosea sasoná mi sanger nobo, haña sa ta ken mi ta, haña sa ta ken abo ta. Aruba, duna i bo dande, o Boneiru, Boneiru wapa, wapa drenta ku bo simadan, bin serená ku mi seú, duna mi bo man, Duna mi bo brasa ban sali fo'i buraki kangreu, kaiman a hala maradia bieu pa pensa otro gran wega pa tuma nos un kabes. Lanta, lanta ruman, ban kana den un gran marcha kontra e wegi dou, kontra e wegi polis en dief, kontra e mannan di Poncio Pilato. Mi di ku bo lanta, pero lanta mi ruman, ban kana den un gran marcha, marcha pa hustisia, igualdat, libertat, outonomia, marcha pa soberania, pero soberania pa nos tur. Mi di ku bo lanta, pero lanta mi ruman, Tur parti mundu, tur ruman ta warda nos. E poema aki of e presentacion aki cada bia ta un rol diferente. Anto awor loke ta recorda mi ta cu si e coma Ku Minister Presidente Rutte tin ora e kabi regla kuenta ku e titula, e tin un kòma mas di un genesidio di e indjan Kaketio ku Den Hartog i segun bukinan di Universidat UC di nos a ser deklará e indios Curacao, Curaçao. Djibi, nan a hasi awe pregunta, kon un material asina aki ta bira realidat? Kon e ta Ku e ta krese, krese, pe haña su forsa, haña su forsa e tempu ei ku tin mesun forsa mas grandi awe. Sí. Bon, tin un palabra ku poeta ta usa hopi, anto tin masha diskushon tambe riba e palabra inspirashon. Masha hopi biaha ta puntra un poeta, kiko ta inspirá bo? Anto ta masha interesante pa tende, aunke tin e ta bisa, ami no, ami nada ta bin djariba ni djabou, ta hopi mi ta lanta skibi, kla. Pero pa mi e palabra inspirashon ta un ròl masha grandi. Mi tur mucha ka lanta na skol tambe ku haña sa kasi nada di nos historia, di nos kultura. Un dje promé. konfrontashonnan ku mi mes. I ora e pregunta, mi kultura, mi historia ta ora mi a bai studia na Colombia, Medellin. Yes. Ku mi ta topa e kolombiano ta papia di Simon Bolivar, di bataya di Boyacá ku tur sort di nòmber ku hende. Santander. Santander, anto ami mi tin ku keda kasi ketu, mi tin gana di bisa algu, mi sa ke mi bisa, mi di hepa tin un konta kuadra aki. Anto nan ta puntra bo no, e idioma di boso papiamentu ei kon a nase, kon a krese? Bon sa. Boso a prome habitante tiki bai a sa di e pueblo indigeno. En todo kaso, ei mi di no, studia, buska, lesa. Pues, m'a si m'a kuminsá lesa, buska, papia, diskutí, anto ei bo ta haña informashon. E informashon ta forma bo, e informashon ta konsientisá bo, bo ta komprendé kos, anto ei bo por haña inspirashon tambe for di esei. Si no, ta solamente mi stima bo, mi no stima bo ta inspirá bo. Lamentablemente hopi di nos piesanan ta bai riba esei, ta mi stima bo, mi no stima bo, awe si bo tema ya bon t'ei, pasobra tal bes bo kuadro di referensha, bo Bo ámbito di referensia tambe ta esei e ta so. Pero si bo tin material di historia, kultura, nos siensia di botánika menshoná, anto esei por inspirá bo. Pues, pa mi un di e promé kosnan ta esei, maña inspirashon ora mi a tuma nota, ora mi a lesa, ora mi a profundisá di nos historia. Enton mañ'é riku. Ya! Mi di mira kuantu kos tin den nos historia ku nos no sa sa òf mi no ta ta sa. E ora ei. Bo ke bo ke traha ku e kontenido ku bo a haña ei. I komo mi ta wende gusta skibi, mi di fuera di lesa loke otro skibi laga mi tambe mes skibi. Anto bo a kuminsá pone riba papel, anto bo ta pone riba papel, pone un banda, bo lei pone riba papel, bo mester sa e proseso kon e ta bai, e ta dura, ta bia largu, ta bia kortiku. I asina ei bo ta bin e proseso di krea e ora ei, pa bo tambe pone riba papel loke otro a pone tal bes, anto ku nan manera di mir'é, ku nan vishon, ku nan perspektiva, masha importante, ora ku mi perspektiva mi a pone ora ei e loke mi a saka afor entre entre otro nos historia, awor ta masha difisil mi di mi ke kohe e historia di Kòrsou pero hink'é den un poema, ta p'esei e no ta kòrtiku, e por ta kòrtiku tampoko, pero e por ta muchu largu tampoko, ke men tin parti mi a papia mes di e ingles ku tambe ta tin, e franses tambe ta tin. Pero pa bo tòg kondensá e asuntu, m'a bisa no, mi ta mantené mi na esnan di mas importante, anto m'a trese dilanti. Pero e liña bèrdat ta ku bo tin diferente rais, esei mi kier a mustra, ku nos tin diferente rais, ku nos tin diferente forsa, anto ku nos tin ku usa tur e forsanan ei pa hasi e hende ku nos ta awe. Ami ta orguyoso, bo sa tiende bisa. Un chines ta chines, punto, pero ami no. Mi tin kiko indjan, mi tin kiko africano, tanto bisa mi tin tambe spañó den mi, mi tin, ami ta e cos e un rikesa, ta un rikesa cu mi tin tanto rais cultural, rais historico den mi, awe mi por cuestiona nan, haci problema cu nan, no, ami ta cu nan ta enrikece mi. Pues mi ta sinti mi rico cu e raisnan aki cu nan a haci hende cu mi, nos. Ta awe pero si nos sa na, si nos no sa, e rese ta bira un problema. Bo tin ku sa, bo tin ku konosé, anto pa bo por asept'é, internalis'é, bisa ku esaki mi ta, esaki t'e yu Kòrsou. Sí, e tin mas ku un rais. Anto kada un ta importante. Anto ban konosé kada un mihó i lo bo mira kon riku nos lo ta tambe den nos ekspreshon. Manera expresion awor ei mi ke men mi no ta pa mi bisa kon rico e ta pero bo ta mira uso di palabra bo ta mira uso di moveshon bo ta mira asta ritmo aki aya ta drenta sali expresion di cara di curpa esei ta nos mi ta acorda na scol cuando mi a studia na Hulanda ta tin dos docente un ku ta bisa mi minder veel minder te veel nee veel minder menos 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 un otro bisa nee. Dat vind ik juist mooi. Ja, beweeg. Awor, via dos ta ima saca, tin bia mi ta haci mas esun, mas e otro, pero imagina bo cu mi a bay tras di esun aya. Lo a bira un hende cu ta, mi ta bay masha un festival di poesia. 90% ta hende para tras di un kateder. Ketu. Contenido tremendo, pero nada mas. Publico ta biba, pero ora nos di Caribe subi Escenario, mi ta bisa Caribe so mi conoce tambe mas. Amo, ta un, ta un show tin. Sí. Anto nos tin ku hasié pasobra ta nos e ta tòg. Sí. Pues e proseso ei, informá, informá, forma, eduká, inspirá, krea, pone riba papel, anto klaro bo ke p'e yega seke hende, anto bo ta hink'é den un forma ku bo ta kere ke ta mas atraktivo posibel. Sí, anto nos bai wak e video number dos ku ta esun di miedu, pero mi ke bo keda kòrda esun promé aki, pasobra esaki ta un dje obranan ku a kre a konta henter nos historia, pero tin un liña kòrá einanan ku na final mi ta e sorprendé djibi mes ku trabounan ku nan a hasi, anto ku finalmente a sigui pone preshon riba Hulanda, anto ku e preshon ei ta bai funshoná. Ke si ban wak esun di miedu, anto puntra mi mes, unda bo ta? Bo ta na banda di djibi ku ta kontando òf bo ta na banda di esun ku ta rasoná e motibunan pa kual e por papia? Foi tempu ke promé hende ku konosementu a aparesé riba planeta Tera, mi te. Foi e tempu ei m'a penetrá drenta den bo DNA, okupá bo wesunan, bo sesunan. Mi por, pero mi no ke. Mihó mi keda kaminda mi ta. Mi ta bo fiel kompañero di bida fo'i nasementu te dia bo baha pa sawaka. Mi por, pero mi no ke. Mihó mi keda kaminda mi ta. Mi tin bo kompletamente den mi kara. P'esei bo n ta tuma inisiativa. Bo ta sumiso, mansu, kobarde i dependiente ke tu bai ku kadena na bo mente. Wak, si mi maki bon, no? Ta hopi mas fásil, no? Hopi mas konfortabel pa otro hende kuida mi, na lugá di mi mes kuida mi mes. Sí. Bo tin miedu di trese bo sinseramente bo opinion dilanti pa e otro miedosonan no hasi chèrcha di bo, kritiká bo, ekskluí bo. Ta mi ta pone ku bo tin maskarada bistí pa hende no sa ta ken bo ta realmente. Ma mi por, pero mi no ke. Ma mihó mi keda kaminda mi ta. Wak, ora mi papia ku sinseridat, duna mi opinion kla i raspá, kompartí un sekreto, nan ta yama mi loko. Nèt esun ku mi a pone mi konfiansa den dje, ta nèt esun ku ta papia tras mi lomba. Basha abou i traishoná mi. P'esei mi ta sera mi boka, i mi no ta tribi sali dilanti. Ta asina so mi por biba trankil i konfortabel, sin problema ku ningun hende. Wak! Ta mas fácil, mas confortabel, no? Pa otro hende cuida mi na lugar di mes cuida mi mes. Ta mi ta causa di e hecho cu bo ta keda chambuca, sin por desaroya, avansa, progresa. Ah, mi di, no ta aki so tin problema cu crisis economico, e ta un problema mundial. Rond mundo, mi ta di wak. Ey rond mundu no hende ta lucha no pa tene nan kabes riba awa. Bo tin kurashi di lanta para di bo mes pianan, tuma rienda di bo bida, rienda di bo nashon den bo mes man. Wak, mi tin ku konformá mi mes no ku ya ku ainda no ta e tempu pa kambio. Pa aunke e kos ta si, wara wara, pa mi pensa ku bo si. Pa kambio ta kosta sakrifisio, anto kambio ta hopi doloroso. No yu, laga oro ta para, anto laga doló pa otro hende. Hiba pa mi forsa tsunamiko pa bolbe drenta kouchi boulo, bai den baul Konsultá ku eksperto, kurandero, Google pa bo koba saka argumento kaduko pa no otro hende. Sino bo mes trapa mata e elemento di mas esensial di bo identidat ku ta bo idioma materno, papiamentu. Tende su nòmber so kaba. Papiamentu. Djis un papiamentu, un pòchapòcha, un aros bruá. E no ni kaba drenta skol avansá, ku awor ata mi mes ke sak'é afó. Kai na rudia i sigui adorá idioma stranhero. Laga nos ta franco, laga nos ta franco. Laga nos ta franco pasobra nos cultuurpeil no ta echt bezig ta zaken af. Bo, bo científiconan, dokternan renombrá, a fabriká tur sorto di remedio pa kaba ku mi, di yerba, inyekshon di kortisol, valerian, te na terapia sikológiko, pero sin ningun resultado. Mi tin bo kompletamente dominá. Miedu. Bo tin rason. Bo ta fuerte, poderoso, pero no todopoderoso. Tin un kombinashon di remedi, un kombi ku bo tin miedu, pániko di dje. No, no, no Garol, bo sa bon ki mi ke men. Amor i balor propio. Stima bo mes i kere den bo mes. Ki dia mi por kibra kadena ku tin ku ta klem mi mente i pone mi kere ku tin mi tin ku mi tin ku konformá mi mes i ku ta asina e kosnan ta? Pasobra mi tin ku lucha i hasi esfuerso pa kos ta manera kos mester ta. Amor i balor propio e úniko remedi pa derotá miedu. Amor, balor i esfuerso propio. E, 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 e úniko arma pa pa derotá konformismo. Nos ta bai un break, nos ta bai pa un break comercial, djis nos ta bek pa djibi splica nos e combinacion. di efekto pa deal ku e miedu ei ku talbes nos tambe tene, mi tambe tene, ta kon ta vense. Djis nos ta bek aki na Nos Ke Sa. Kompa Leon Fun Miles ta estrel Kumpra bo kon nan spar kuné Mas bo kumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña Bai busk'é ora bo kue gasolin Hasiendo bo kompras grandi òf chikí Mas bo kumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña Bai busk'é Ke bo ke spar Bai busk'é Kompa Leon Fun Miles Bai busk'é Pa bo tin mas fun Bai busk'é Kompa Leon Fun Miles Bai busk'é Mas bo kumpra mas bo spar mas Fun Miles bo haña Ku bo tarheta Kompa Leon Fun Miles di MCB, Bo ta risibí aun mas Fun Miles! Abo ta den. Falta dos dia mas p'e sorteo di mei mion florin. Bo a cumpra e breachi caba? Mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe! Ora dje biahe final ta bon pa nos mes disidí kon e kosnan tin ku bai. Regla bo asuntunan na tempu i kómodamente finansiabel pa bo bai trankil. Agencia Funeraria El Señorial ta ofresé na famia klase, konfort i konfiabilidat na e mihó preis riba merkado pa bo dispidí ku dignidat. Agencia Funeraria El Señorial, Profesionalismo i respet. Naturalmente e grabashon einan ta ku un iPhone no ta tin camera pasobra si bo ta tin camera mes e cameranan no ta nan mester ta super moderno ku lensnan ku no tin mester di lus sino bo ta kibra tur efecto. Si ora bo wak e loke bo a harmi dikon bo a hinka e ballet tambe den dje? Bon, mi tin ku bisa ku e parti di balèt, ku tur onestidat, a sali for di e tim ku tabata traha riba e programa pa Dia di Bandera, ku lo a bira algu tremendo pasobra ta ta diferente artista e tim di Kas di Kultura e tempu ei a yama huntu, anto nan a bin ku diferente tema, anto nos por a skohe i. Den esei ama skohe esun di miedu, anto e bailarin eur i nan a bisa, dus e team anto a bisa ku ta bal la pena tambe trese algu di moveshon den e presentashon. Pues esei a bin no sali for nos dos ku ta traha riba e teksto, pero mas bien e team. Duna honor na nan pasobra maya ku bon, masha interesante kon e elemento. Miedu ta Tuma ku tuma forsa dominá e persona. Korekto, korekto. Anto na final bo ta mira kon nan dos hasta ta bira bira un. Sí. Pero en todo kaso aki bo ta mira esei mea bon ku nan a skohe si, ku bo por usa verbo, bo por usa baile, muziek, en todo kaso. Anto nos di Karibe, bon, Latinoamerika tambe tene algu, Afrika sigur, nos gusta kombinashon. Nos gusta kombiná baile, poesia, músika. Nos gusta kombiná esenan ku otro. Ta masha dushi i bon di nos. Nos tin ku sigui us'é mas tantu. Kende den e kaso aki maya bon ku nan a skohe baile, enton e ta enfatisá muchu mas tambe e kon kon e nos bisa asta kon e miedu ei por asta baila bo. E por Lora bo. Droga bo. E por droga bo, korekto. Anto no for a bunito no, pasobra ah, un hende baila esta bo, ah, bo ta kai den e zwai kompleto. Pues, pasobra ta masha hopi mekanismo tin tambe pa mantené e miedu den nos. Korekto. Nos tur sa, via skol, via enseñansa, via mayor tin bia tambe, no mucha keda ketu, no bisa e kos ei. Pues, esei anto mi ta sumamente kontento, mi sinta wak awor aki bèk, mi ta bisa e, lamentablemente nos pueblo no por a gosa di dje. Dos di juli riba Plaza di Bandera, dos di juli, pasobra e minister di e tempo ya esaki no por. No, nan di e ta censurá. Anto den, den, nan mi pone asina ke nan si tin cierto cosnan cu ta Saka bandera kòrá seka mi, fe ora bo sensurá hende, sera bo bisa hende pasobra e ta periodista òf pasobra e ta traha na tal kanal òf na tal radio, e no por bisa e bèrdat. E punto ta ku manera nan sa puntra kiko ta e bèrdat, bo tin dos banda di e asuntu i nos mes Dios a duna nos e loke nan ta yama libre albedrio, e boluntat liber pa por observá, skohe i yega na e konklushon personal kiko abo ke kere i unda abo ta posishoná. Anto esei nos ta falta haña influensha pasobra nos a mira den periodo di covid ku asta prensa lokal, asta gobièrnu, asta ministerionan rònt parti di mundu a pusha un direkshon violando masha hopi derecho di e ser humano i awe nan no ta haña rason. Esnan ka bisa ku ta Google Doctors tabatin e tempu i nan nan bin bek bin bisa nos ta pidi despensa ku nos a faya komo reportero, nos a faya komo dòkter, nos a faya komo ministerio, nos a faya komo gobernante pasobra e erornan a kousa un kantidat di dolor. Ta kurashi mester tin pa mustra esaki. Nos ta bai wak dos poema ku JB a hasi na 2014. Ta spera JB por kòrda ki ora ei. Dos poema di JB Basilio na 2014. Dilanti bo, señor Gilbert Basilio, ku tambe ta bini ku dos poema mas. Mi a mira ku ta karakterisá tambe e kolekshon di poema Sok Palabra komo meditativo i m'a sintié tambe ora m'a lesa diferente di e poemanan aki for di e kolekshon mi ke pone asta seka filosófiko. Dikon? Filosofia di bida di Lucille Berry Haseth ta den e kolekshon aki. E positivo ke ta para den bida i e speransa ke tin ku kos lo bira mihó. Mira e último piesanan. E poema for di Soko Palabra tin komo título Speransa. Mi tera a sklama pa yobida. Te pega soño. Ta soña lo e ta soña ku ta yobe, o ta yora e ta yora pa nubia priña ku no ke pasa pari plakia set di su entraña. Ma penadó no sa pena largu. Fe, substansia di speransa, ta konsol'é i perkurá pa shelu sera kara, i ora shelu ke, shelu disidí di grita hari, manda bendishon di awaseru. E suma total. Mi ke konosé entraña di pasado. Comprende ta ken nos ta. Scoge hunto un rumbo nobo pa abo cu mi avansa. Banda di tambú, seú cu tumba, impulso nobo bon stiwa. Nos ta prepará pa subi barku, nabegá kualke laman. Segun ta karga hende i balaster, sigui pulu e pepan, e diversidat humano ta balansá e barku pa nos resistí orkan. Sí, einan bo ta mira JB komo direktor di Kas di Kultura. den e ceremonia Premio Colá de Brot, no? Of Bully van Leeuwen? Premio Bully, Premio Bully van Leeuwen mi kier sa ta. No, Premio Colá de Brot. Colá de Brot pa Lucille Berry a set. Ya, Miami ku e sorpresa ku mi por a dokument'é tambe e dos akinan. Nos ta bai pa video, delaste video ku nos tin pasa ta video number shete ku ta esun ku mi tin, esun ta e delaste di sorpresa pa djibi pasobra tempu ta ala ku nos por kòmbersá maske ta un pida riba dje. Huisio popular pa rehabilitá Tula i propuesta pa rehabilitá Tula. Video number shete. Awe ta un tribunal, un kaso den Korte di Hustisia. Detaye di e kaso di Korte di Hustisia boso tende ki rato mes for di boka di e hues. Pero todo kaso, importante ta si ku e kaso aki ku ta trata den korte ta un dramatisashon, pero tin den dje un punto, un obhetivo importante ku mi tin ku bisa. Anto e obhetivo ta, e meta ta, ku ta bai sali un karta, i esei ta e petishon na e hues tambe, un karta ofisial for di siudadanonan di Kòrsou pa pidi Hulanda, gobièrnu hulandes, pa rehabilitá Tula, ratifiká Tula komo héroe nashonal i tur e otro luchadónan di e lucha pa libertat di shetro 25. Kòrsou a hasié kaba 2010. Pero klaro, ta Kòrsou a kondená Tula, ta Kòrsou a mata Tula, ta gobièrnu hulandes. Ta p'esei nos ta pidi gobièrnu hulandes i diferente otro instanshanan gubernamental i otro di Hulanda pa kita for di e sentensia ei loke tin skibí di Tula, manera ta un malbado e tabata, un kriminal. Anto rehabilit'é i tur e otro luchadónan i henter e lucha mes a rehabilit'é i pa nan tambe proklamá Tula, manera nos a hasi kaba na 2010, komo héroe nashonal. Awor nos ke hasi hustisia na Tula. Pa e motibu aki gobièrnu Holandes, meskos ku gobièrnu di Kòrsou a hasi kaba, ta bai rehabilitá Tula formalmente. Omdat we de geschiedenis recht willen doen, gaat de Nederlandse regering in navolging van die van Curaçao Tula formeel eerherstel geven. Het moment en de wijze waarop we dat doen, gaan we samen met u vormgeven. En daarmee geven we gehoor, ik mag wel zeggen eindelijk, aan deze terechte wens waar velen van u al zo lang voor hebben gestreden. Laga e zonido atrobe sigui pa nos por kuminsá ku nos tribunal. Laga e kampana ei zona pa nos por kuminsá atrobe realmente ku e huisio di nos e hende ku ta eksigí pa gobièrnu hulandes rehabilitá Tula. Eksigí pa rehabilitá Tula. Zoals Tula een waardig eerherstel verdient, verdienen veel mensen die na hem zijn gekomen erkenning en waardering. Al tijdens mijn eerste reis als staatssecretaris voor Koninkrijksrelaties heb ik velen ontmoet die zich al jaren inzetten voor meer erkenning voor het slavernijverleden en voor de doorwerking ervan. Velen van u zijn hier ook vandaag aanwezig. De gesprekken met u hebben een diepe indruk op mij gemaakt. Want ze hebben me laten zien hoe belangrijk het is dat we ons verzoenen. Met het verleden en met elkaar. Want dan alleen kan onze gezamenlijke toekomst vorm krijgen. De tekst van Tulawarda, waarmee ik begon, vertelt dat het niet eenvoudig is om dat te bereiken. Maar in die verzoening wil ik mijn ziel en zaligheid steken. In mijn hart geloof en voel ik dat we het kunnen. Jimmy, nami bo reaccion. Nos a coge bo spirito ey. Tremendo. No, bo a bisa mi bo tin un sorpresa, pero mi no, mi no a pensa net nada, pero sigur no esaki. Ni ora bo a presenta esun di pa rehabilita Tula ke men e huicio popular, No, mi di, ah, ta esaki lo bo ke men, pero ya, anto dje dje sorpresa ei, dus mi ta pensa, ta kiko anto? Ta bin un koma ainda? Pero e loke bo a presenta aki si. Na, na mester asina ki nan e embargadura ku nos tambe a pone preshon pasobra Venezuela a rehabilita Piar, e hecho ku ta bai rehabilita Tula, bisa ku un palabra, ta kos grandi. Histórico, inmenso, nos ta sumamente contento, mi no por bisa piar anto awor aki Tula, anto Estado Hulandes, carta ka bai fei e plataforma sclavitud, no ta no a contesta e carta, a rapela e carta tampoco, despues finalmente ta duna un reaccion te cu finalmente a bin e declaracion aki cu nos tur por a bole tende, Ku e aña aki, tres di òktober, ta bai rehabilitá Tula. Esei ta, nos ta na mesa kaba kon ta bai hasié. Nos ta bin bèk, nos ta bin bèk. Ke si di Jimmy tin un kompromiso ku nos p'e bin bèk, pasobra mi no ker a kuminsá ku esei, pasobra mi ker a mustra ku un ta trabou di chupamentu, un ta trabou di kai na rudia na Hulanda, ta un trabou stratégiko ku a hasi ku Hulanda ta repará un eror históriko Asina grandi, anto duna tur la rason. Tin bia nos ta entrega nos bida pa logra e obhetivonan, anto esei ta hasi nos grandi. Nunka tene miedu di morto, pasobra morto esun ku a vense ta ta Hesus. Ke desir di nos kada un por vense morto dor di logra kos pa esnan ku ta sigui nos tin bentahanan. Djibi lo bin bek pa nos drenta den e parti ei kon e ta tuma luga e mesun kaminda einan. Felis dia! Te mañan ku Dios ke.